Siampi Laibu a lian 16. Kilem ni. Aaron tapa nihte in ngeina lopi-in Topa mai-ah mei tawh va pai-in a sihlawh khit uh ciangin Topa in Moses kiangah thu a gen hi. Topa in Moses kiangah, thuciamna singkuang tunga om hehpihna tokhom mai dalna puan sung lama siangtho munah a hun lopi-in hong pai nawn loh nadingin na sanggampa Aaron kiangah gen in. A hun lopi-in hong pai leh amah si ding hi. Bang hang hiam cihleh tua mun pen hehpihna tokhom tunga mei sungah kei ka kilatna mun ahi hi. Ahi hangin siangtho munah Aaron hong pai ding zia-in khialhna hanga biakna dingin bawngtal no khat le meihal biakna dingin tuutal khat hong paipih ding hi. Amah in a siangtho saiha dial puantung silhsilhin saiha dial pheituam tengin saiha dial kawnggak tawh kigakin saiha dial dialpi khim ding hi. Hihte pen a siangtho puan ahi hi. Amah in tui sungah a pumpi sil dinga tua ciangin tua puante silh ding hi. Amah in Israel mihonte tung panin khialhna hanga biakna dingin keeltal nih le meihal biakna dingin tuutal khat la ding hi. Aaron in amah mah adingin khialhna hanga biakna-in a bawngtal pia-in amah le a innkuanpihte adingin kilemna bawl ding hi. Tua ciangin amah in keeltal nih la-in Topa mai kikhopna buk kongah tuate koih ding hi. Aaron in tua keel nihte tungah aisanin khat pen Topa ading, a dang khat pen Azazel ading ahi hi. Aaron in Topa ading ai a pha keel paipihin khialhna hanga biakna-in pia ding hi. Ahi hangin Azazel adingin ai a pha keel pen gamlakah Azazel kiangah a kipuak theih nadingin kilemna bawl nadingin a hingin Topa mai-ah kipaipih ding hi. Aaron in amah mah adingin khialhna hanga biakna-in a bawngtal pia-in amah le a innkuanpihte adingin kilemna bawl dinga, amah mah adingin khialhna hanga biakna-in a bawngtal go ding hi. Amah in Topa biakna tau panin mei-am a dim paknamtui beel khat le a kisunen paknamtui khut nih dim la ding hi. Amah in dalna puan sungah paipihin thuciamna singkuang tungah a om hehpihna tokhom pen paknamtui khu in a tuam theih nadingin Topa mai-ah a om mei tungah a paknamtui koih ding hi. Tua hi kei leh amah si ding hi. Amah in bawngtal si tawm khat la-in a khutme tawh hehpihna tokhom a mailam tungah thehin hehpihna tokhom mai-ah a khutme tawh a si sagih vei theh ding hi. Tua ciangin amah in mite ading ahi khialhna hanga biakna keel go-in dalna puan sungah a si paipih dinga, bawngtal si a theh mah bangin a si thehin hehpihna tokhom tung le hehpihna tokhom mai-ah theh ding hi. Amah in tua bangin Israel mite nitna hang, amau thupalsatna hang le amau khialhna hang khempeuh in siangtho mun adingin kilemna bawl ding hi. Amah in amau nitna sungah amau tawh a omkhawm kikhopna buk adingin tua mah bangin a bawl ding hi. Siangtho munah kilemna bawl dingin amah tumin ama ading, a innkuanpihte ading le Israel mihonte khempeuh adingin kilemna a bawl khit hong paikhiat matengin kikhopna buk sungah kuamah om lo ding hi. Tua ciangin Topa mai-ah a om biakna tau ah amah va pai-in biakna tau siansuahna bawl dinga bawngtal si le keelsi tawmkhat la-in biakna tau kimkot a a kite nuh ding hi. Amah in a khutme tawh a si tawmkhat biakna tau tungah sagih vei thehin siangsakin Israel mite nitsakna panin biakna tau siangthosak ding hi. Amah in siangtho mun kikhopna buk le biakna tau siansuahna a bawl khit ciangin keelhing pen paipih ding hi. Aaron in keelhing lu tungah a khutte gel nga-in Israel mite mawhna, amau thupalsatna le amau khialhnate khempeuh keel tungah pulak ding hi. Amah in keel lu tungah tuate suanin a paikhiatpih dingin a kithawisa mipa tawh sehnel gamah sawlkhia ding hi. Keel in amau mawhnate khempeuh pua-in gamdaihna ah a pai dingin a keel khah ding hi. Tua ciangin a kikhopna bukah Aaron hong pai-in siangtho munah a tum hunin a silh saihadial puante suahin tua lai-ah a puante nusia ding hi. Amah in a siangtho mun khatah a pumpi tui sungah silin a puante silh dinga hong paikhia-in ama meihal biakna le mite meihal biakna pia-in ama ading le mite adingin kilemna bawl ding hi. Amah in biakna tau tungah khialhna hanga biakna sathau hal ding hi. Azazel kiangah keel a paisakpa in a puante sawpin a pumpi tui sungah sil dinga tua khit ciangin giahphual ah hong ciah thei ding hi. Siangtho munah kilemna bawl nadingin hong kipaipih si a kilakna khialhna hanga biakna bawngtal le keel pen giahphual pualamah kipuakhia dinga a vun, a sa le a ekte mei tawh kihal ding hi. Tuate a halpa in ama puante sawpin tui sungah a pumpi sil dinga tua khit ciangin giahphual ah hong ciah thei ding hi. Hih pen a kha sagihna a ni 10 ni-in note adingin a tawntungin thukham hi dinga tualsung mi hitaleh note laka a hong pem khualmi hitaleh antangin na na sem kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh hih ni-in note siansak nadingin note ading kilemna kibawl dinga na khialhna khempeuh panun Topa mai-ah na siang ding uh hi. Tua pen note adingin a thupi tawlngakna Sabbath hi-a an na tang ding uh hi. Tua pen a tawntunga thukham ahi hi. A pa tanga siampi dingin sathau a kinilh a ki-ap siampipa in kilemna bawlin a siangtho saihadial puante silh ding hi. Amah in biakbuk siansuahna bawlin kikhopna buk le biakna tau siansuah dinga siampite le mihonte khempeuh adingin kilemna a bawl ding hi. Hih pen Israel mite adingin amau khialhnate khempeuh hangin kum khatin khatvei kilemna a kibawlsak theih nadingin note adingin a om tawntung ngeina kip khat hi ding hi, a ci hi. Topa in amah a thupiak bangin Moses a gamta hi.